nkhani ili pano ndiyo khudzana ndi njala ku Machinga ku Chikwawa ndiye ngati osadandaula kwambiri chifukwa pali lonjezo limene lilipo lakuti pa 1 October mpaka na miyezi 6 mapita uko ndiye kuti chimangacho chikhala ndithu chikugawidwa kumene koko. Osadandaula chiyonse mabanja okwana 81,000 akhala kulandira chimanga ndithu nde umboni ngati mufuna umboni ineyo sundamene ndikunena yaye komano munthu wamkulu kwambiri tedi mumveni. Machinga aura uja chidetse kunsanje aura akuwiritsa mango muchirapo chani potana ndi makulu amene anthu 81,000 akuyamba kulandira chimanga ku Machinga kuyambira pa 1 October mpaka na miyezi 6. Anthu 85,000 ku Chikwawa akulandira chimanga kwa miyezi 6 yambira kuyambira pa 1 October nanga pa 1 chikapandopita chimanga chizamangita kwa ni chimanga chikaye kumphoko chiyapanda supita supita suputiso wina amene tamvera plan wina amene akuganiza kuti akanamiza amalawi apsa mtima ndi akwira Malawi Congress Party iyo ndi ndale ya tsiku lina. Amalawi ndi osiwa chimanga tikamakagawa kumutsukulira Malawiko osati ku chipani cha TPP ku office kwawo ayi kapena chimanga tikagawa ku chipani cha UTM ku office kwawo ayi chimanga tikagawira Amalawi. Lelo ndi pa 4th of October lelo ndi pa 4 chimanga mati chiyamba kugoda pa 1 ndiyeno kwambiri kwake sili kudziwa koma ngati ku Machinga chayamba kubwera pa 1 pa aya nde tithokoze kwambiri mupanga confirm. I think nkhani imene tipange confirm takumbutse ngati sichikubwera koma ngati chayamba kubwera good koma ngati kulibe chimanga sichinamba kugawidwa takumbutsenso kuti ma videos aja tinasunga ma videos aja tinasunga tikudikirira kunoku ku Chikwawa tikudikirira chimanga ku Machingaso tikudikirira chimanga nde ngati yamba kubwera guys confirm ngati yamba kubwera ngati yamba tatsimikizani mautenga muponye mutiuze ngati chimanga chamba kubwera ngati sichiyamba kubwera takumbutsenso kuti SG tikudikira tipangana nanu ndi nthawi tsopano yoti lero ndi pa 4 mnati pa 1 October. Guys, thank you so much. Thank you so much. Malawian Cameras YouTube channel. Like, share, subscribe, and comment in the comment section, guys. Thank you.